قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء. وارحمنا وارحم محمدا وآل محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء. وبارك على محمد وعلى آل محمد حتى لا يبقى من البركة شيء. وسلم على محمد وعلى آل محمد حتى لا يبقى من السلام شيء. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз жума намазгъа гьазир болмакъны гьакъында болажакъ. Къардашлар, жума намазгъа гьазир болмакълыгъы хамис гюн межитге де гелме де гелип, жамаатны жума намаз, жамаат намаздан къылма да къылып, экинни намаздан сонг башланадыр жумагъа гьазир болмакълыгъы. Шу экинни намаздан сонг айрыча Аллагьу Таала оьзге заманларда дуаланы къабул этмейген кюйде, шу экинни намаздан сонг этген дуаланы да Аллагь къабул этеген бир хасияты бардыр, къардашлар. О саялы жамаатны экинни намаздан сонг намазны къылгъан заманда тавбалар этип, Аллагьу Тааланы тюрлю-тюрлю зикруланы эсгерме эсгерип, юрегин Аллагьгъа да бакъдырып, олай жума гюнню сыйлыкъларын мен къазанмакъны гьайын этейим гьали, дюнья ишлени къояйым гьали деп айтып, жума намазны сыйлыкъларын къазанмакъны гьайын этип, шулай башлама герек, къардашлар. Эгер де жума намазны даражасын, сыйлылыгъын толу кюйде инсан къазанмагъа сюе буса. Гьатта шу экинни намаздан башлап болгъанчагъа кёп астагъфируллагь деп айтып, Аллагьгъа тилемекни талап этсин. Оьзю бажарагъан кюйде, билеген кюйде, арапча биле буса арапча, къумукъча биле буса оьзю ана тилинден тюрлю-тюрлю дуалар этип, Аллагьгъа ялбарып тилесин деп айтып эсгере китаплар. Жума гюн намазгъа баргъынча алдын хамис гюн шу экинни намаздан сонг адам оьзюню чархын, оьзюню опурагъын тазалыгъын гьакъында ойлашмакъ тарыкъ бола. Бу тазалыкъ деп айтагъан затны, къардашлар, бир ажайып бир хасияты бар. Инсанны чархы таза болса, уьстюнде опурагъы да таза болса, адам, Аллагьу Таала яратгъан адамны олай яратгъан. Инсанны къаркъарасы, опурагъы таза болгъан заманда ону жаны рухланадыр. Ибадатгъа белсенедир инсан. Этеген тавбалары камил этедир. Къылагъан намазлары камил кюйде боладыр. Аллагь эсгереген заманда гьар бир этеген заты камил боладыр. Адам оьзю ибадат этеген заманда шону чархы да таза буса, уьстюнде гийген опуракълары да таза буса. О саялы имам Гъазали «Ихья улумуддин» деп айтагъан китабында айта, жума гюн болгъунча бир гюн алдын, жума намазгъа барагъан заманда, жума намазгъа тез бармакъ суннат чы да, къардашлар. Бир затына жума гюн, бир затына машгъул болмайгъан кюйде, алданокъ хамис гюн болгъан заманда жума гюнню гьайын этип гьазирлигигиз гёрюгюз деп айта имам Гъазали. Жума намазгъа баргъынча алдын, къардашлар, оразалар булан жума намазгъа гьазир болмакъ тарыкъ бола. Китапларда айта, хамис гюн яда жума гюн, яда буса жума гюн, яда хамис, сонгу гюн, суббота гюн. Шу эки де гюнню оразасын тутуп да сиз гьазирликни гёрюгюз жума намазгъа деп. Янгыз жума гюнню оразасын тутмакъда ончакъы да макъталмай, бир гюн алда яда бир гюн артда къошуп ораза тутугъуз деп айта, жума намазны сыйлылыгъын толу кюйде инсан къазанмагъа сюе буса. Гьали китапларда бар, адам къурсагъы ачыкъ болгъан заманда шондан шайтан къачадыр деп бар. Гьатта инсан юхлама ятагъан заманда къурсагъы ачыкъ кюйде юхлама ятса, шо адамдан шайтан арек болур, инсандан шайтан арек болгъан сайын этеген ибадаты да камил болур. О саялы оразадан гьазир болмакъны гьайын этигиз деп айта, жума намазны даражасын камил кюйде къазанмагъа сюе бусагъыз. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта болгъан, жума гюнню оразасын тутса, бир гюнюне Аллагьу Таала ахыратны 10 гюнюню савабын язар деп айта. Дюньяны гюню, жума гюн. Шону бир гюн оразасын тутса, ахыратны 10 гюнюню савабын язар деп айта. Гьали ахыратны 10 гюню деп айтагъан сёзню маънасы, Гьали Къуран аятлагъа, гьадислеге къарагъан заманда, ахыратны бир гюню дюньяны 50 000 йылына тенг болур деп бар. Олай болгъандан сонг, бир гюн ораза тутмакъ булан ахыратны 10 гюнюню савабы яза буса, нечакъы уллу даража болма герек, къардашлар, шу ораза тутуп, жума намазгъа гьазирлик гёрмекни гьайын этсе. Шу жума гюнге деп айтып, жума намазгъа деп айтып, шу къастындан, шу муратындан ораза тутса, гьадислерден гелгенге гёре, Аллагьу Таала о адамгъа женнетде шиша къалалар онгарар, уьйлер онгарар. Ай, зумрут, жемчуг яда башгъа оьзге якъут ташлардан этилген, багьалы ташлардан этилген шиша къалалар Аллагьу Таала шу адам саялы онгарар. Эгер де жума намазгъа гьазир боламан деп къаст булан, ният булан, жума гюн яда хамис гюн, яда жума гюн, яда сонг гюн ораза тутса. Гьали китапларда жемчуг деп айта, зумрут деп айта, къардашлар, халкъ англасын учун. Биз алтынны гёрюп билебиз, алтын деп айта, гюмюшню гёрюп билебиз, гюмюш деп айта, жемчугну билебиз, жемчугну гёрюп. Амма женнетдеги ташланы бирев де гёрмеген, къардашлар. Гьали ондагъы ташланы атларын тутуп айтса, биз англамас эдик. О саялы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъ англасын учун дюньядагъы ташланы атын тутуп айта, алтындан этилген, гюмюшден этилген, люклюклерден этилген, багьалы ташлардан этилген женнетде уллу уьйлер болур деп айта. А на самом деле, къардашлар, ондагъы женнетде этилген ташлар биз билмеген артыкъ сыйлы, асил ташлар, къардашлар. Шулай шиша къалалар Аллагьу Таала онгарар, межитге бараман деп айтып ниятына жума гюн ораза тутса. Аллагьу Таала о адамны жагьаннем отундан сакълар, инсанны гюнагьларындан гечер деп айта. Гьатта Аллагьу Таала яман хасиятлардан да шону адамны тазалар, шу къастына гьазирлик гёрсе. Жума гечени де ибадатны оьтгермеге суннатдыр, къардашлар. Айрокъда жума гече болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа кёп салават салыгъыз деп айтып эсгерип геле. Салаватланы лап да аз къадары, оьлчеви 100 керен салават салмакъдыр. Анас ибну Малик разияллагьу ангьу айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта эди: жума гече болгъан заманда, жума гюн болгъан заманда ким 100 керен салават салса, дюньяда Аллагьу Таала о адамгъа 30 керен 30 ери тарыгъына табулар. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда 70 ерде о адамны тарыгъына табулар. Эгер де жума гече, жума гюн 100 керен Мугьаммад алейгьиссаламгъа салават салса, не ният булан? Жума намазгъа гьазир боламан деп айтгъан къастында. Гьали, мисал учун, биревню уьюне къонакъ геле буса, гьали къолунда савгъатлар булан. Гелген къонакъны биз таныйбыз. Къонакъ бизин уьюбюзге савгъатлар булан гелген заманда шогъар сююнебиз, береген затына, гелеген затгъа, къардашлар. Шо кюйде Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны, Мугьаммад пайхаммаргъа биз салават салгъан заманда Аллагьу Таала малайик йиберер деп айта. Шо пуланчаны авзундан чыкъгъан салаватны алып, Мугьаммад пайхаммарны къабуруна етишдир деп айта. Шо салават кимден гелгенин де билер деп айта Мугьаммад алейгьиссалам, ва Мугьаммад пайхаммаргъа сююнер деп айта, биз шогъар салават салмакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Аксиру минас-салати алайя». Магъа нечакъы бола бусагъыз да кёп салават салыгъыз дей болгъан Пайхаммар алейгьиссалам. Жума гече, жума гюн. Ким магъа салават салса, дей болгъан Мугьаммад алейгьиссалам, мен шо адам саялыгъа Аллагьны алдында шагьат болурман. Гьей Аллагьым, шо Агьмат уланы Мугьаммад магъа салават салгъан эди, шо салават салмакълыгъына мен шагьатман деп айтып, Аллагьны алдында шагьат болурман. Ахыр къыямат болгъан заманда шо адамгъа кёмек этсин деп айтып, Аллагьны алдында шапаат да этермен деп айтып. Жума ахшам болгъан заманда Къуран охувундан гьазир болма герек, къардашлар, жума намазгъа. Китапларда айта, къайсы гюн башласа да башгъалыгъы ёкъ деп айта. Къуранны битиреген заманда жума ахшам Къуранны охуп битиригиз дей. Дагъы да яхшы болур деп айта. Жума гюн, жума намаздан сонг Къуранны охумагъа башлап, бириси жума гече болгъан заманда, ахшам болгъан заманда Къуранны охуп битирсегиз, дагъы да арив болур деп айта. Жума ахшам, жума гюн болгъан заманда уллу Алгьамны охумакъ да суннатдыр, къардашлар. Гьали алда уллулардан айтып да эшитгенмен, гьали бизде чу юрюлме де юрюлмей, къардашлар, юрютсе дагъы да арив болур эди. Мисал учун, Яхсайда ишлейген заманда беш-алты бир уллу адам бола эди, жума намаз болгъунча алдын 2-3 сагьат алдын гелип, уллу Алгьамны охугъан кюй бола эди, къардашлар. Шо кюйде жума гече, жума гюн уллу Алгьамны охумакъ да суннатдыр. Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадисде бар. Ким шу уллу Алгьамны, ай, Суратул Кагьфны охуса, жума гюн яда жума гече, шо адам токътагъан ерден Каъба уьйге ерли бир нюр болур деп айтды. Жума гече болгъан заманда Ясинни ким охуса, Аллагьны разилигин талап эте туруп, Аллагьу Таала шо адамдан гечер деп. Духан деп айтагъан сура бар. Къабурларда бир мюйюшюнде охуйбуз шону гьар заман. Шо Духан деп айтагъан сураны охуса, шо адамны уьстюнде 70 минг малайик токътамагъа токътап, жыйылмагъа жыйылып, Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шу Духан деп айтагъан сураны шу пуланча Агьмат, Магьаммат охуп тура, шуну гюнагьын геч дагъы», — деп айтып, Аллагьгъа тилер, Аллагь да шону гюнагьын гечер. Эгер де любой Къуран аятны охуса да ярай, жума гече яда жума гюн 100 аятны охуса, хантав, къапул турагъанлардан болмас шо адам деп айта китапда. Эгер де Къуран аятны охуп билмей бусакъ, къардашлар, биз билеген Алгьам болсун, Къулгьулар болсун, Къул агъузу бираббил фалакъ болсун, Къул агъузу бираббин нас болсун, шуланы бир 100 керен сама охусакъ, иншаллагь, шу эсгерген адамлардан биз де болурбуз барыбыз да. Жума гече болгъан заманда киринмеге борчлу этеген ишни этмек де сюннетдир, агьлю сюнна бирче болуп. Ай, жума намазгъа таза ибадатгъа юрегинден адам берилсин учун, ибадатны гьайындан болсун учун, башгъа зат гьакъында ойлашмайгъан кюйде. Жума намаз болгъунчагъа, хамис гюн экинни намаз болгъунчагъа алты гюнню ичинде ожакъны гьайын этмек тарыкъ бола. Шу жума гече болгъан заманда ожакъны проблемасы юрекден тайып, таза кюйде ибадатгъа берилсин учун, алты да гюнню ичинде ожакъны гьайын этип, яшлагъа тарыгъына, ашына, сувуна, къатынына тарыгъына, ашына, сувуна бар зат болдуртуп, шу жума ахшам болгъан заманда бар затны къоюп, унутуп, ибадатгъа берилген кюйде ожакъны гьайын этигиз. Шу ожакъны гьайын этмек де жума намазгъа гьазир болмакъдан саналадыр деп айта китапда. Мундан алып айта, къардашлар, шу къайдада инсан арифни гьазирлигин гёрсе, шу адам толу кюйде жума намазгъа болагъан саваплагъа етишер. Гьали бир-бир адам бир сагьат къалгъан заманда, жума намаз болгъан экен, мен билмей де къалгъанман деп айтагъанлар бола, къардашлар. Шолай адамлар жума намазгъа баргъан заманда борчдан къутулуп тюгюл эсе, шу адам жуманы сыйлыкъларына етмес, къардашлар. Жума межитге намазгъа гелгинче алдын шо гечени ибадатны оьтгермек суннатдыр. Амма шо гечени межитде туруп, иътикаф ниятына оьтгермек дагъы да артыкъдыр. Иътикаф деп айтагъан зат, юрекден дюньяны тайдырып, Аллагьгъа бакъдырмакъ. Мен ният этдим шу межитни ичинде олтуруп тургъан чакъы заман, иътикаф ниятына олтураман деп айтып, шу къастындан гечени ибадатны оьтгеригиз, къардашлар. Эгер де сав гечени ибадатны оьтгермеге инсангъа бажарылмай буса, яссы намаз къылгъандан сонг, жамаат гетгенден сонг бир ягъа тайып, борчу бар, борчну этигиз. Сюннет намазлар къылма сюеген, сюннет намазлар къылма ярай. Ярамаса Къуран охуп билеген адам Къуран охума ярай. Бир 15-20 минут, ярым сагьат, Аллагь буюрса, шу жума намазгъа болагъан саваплар магъа камил кюйде болсун деп айтып, шу къастына, шу ниятына иътикаф ният этип межитде олтурса, иншааллагь, шу адамны жума гюн инсан къазанмагъа болагъан даражалагъа етишер деп айта. Жума намазгъа чыкъгъынча алдын киринмек де суннатдыр, къардашлар. Гьали борч киринив бар буса, борч киринивге отдельно ният этип, шо жума намазны сыйлылыгъын етишме сюемен деп айтагъан ниятман киринеген заманда огъар отдельно ният этип киринмек артыкъдыр. Мисал учун, къаркъарасын жувуп турагъан заманда мен ният этдим, магъа борч болгъан жунуплукъдан яда уллу намазсызлыкъдан киринмеге деп айтып ният этип, борч киринивге киринип, сонг полностью уьстюн, къаркъарасын жувуп битген заманда мен ният этдим жума намазгъа бармакъ учун киринмеге деп айтып, экинчиде полностью обливаться этеген заманда экинчи ниятны, гьар ниятны отдельно, отдельно этмек яхшыдыр. Амма бир ниятындан айтып къойса, ният этип жума намазгъа гелип къалса да, эки де ният да боладыр, къардашлар. Бу жума намазгъа киринмей къалмакъ бек сёгюлген затдыр, къардашлар. Алда Пайхаммар алейгьиссалам заманында болсун, арапланы, асгьабаланы, табиинлени заманында лап да яман эрши сёзю адамгъа айтагъан. Олар айта болгъан: «Сен шу жума намазгъа киринмейген адам йимик яман адамсан», — деп айта эди. Лап да яман сёзю шоланы шу сёз болгъан деп айта. Шончакъы да сёгюлгендир, къардашлар, жума гюн болгъан заманда киринмей къалмакъ. Китапларда алимлер айта, жума намазгъа киринмек къатты суннатдыр. Амма бир-бир алимлер бар, жума намазгъа кирмек борчдур деп айта. Жума намазгъа кирмек кимге борч деп айтып сорасагъыз, мисал учун, гьар заман гьайванлар булан турагъан адамлар бола. Яда буса сигарет тартагъан адамлар бола. Айрокъда туалетге гирсе чи, сигаретни ийиси де, туалетни ийиси де бир-бирине къошулагъан заманда 20 километр арекде адамлар къачар йимик яман ийис де геле, къардашлар. Шулай адамлагъа жума гюн болгъан заманда кирмеге борчдур. Амма шулай гьар заман таза турагъан адамгъа кирмек къатты суннатдыр, къардашлар. Жумагъа барагъан заманда безенип, арив гьазирлик гёрюп барабыз деп айтып эсгере. Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. خذوا زينتكم عند كل مسجد». Къуранда Аллагь бизге айта, межитге барагъан заманда безенип барыгъыз деп айта. Безенип деген сёзню маънасы, жумагъа баргъынча тырнакъларын да гесип, мыйыгъын да, сакъалын да онгарып, чархдагъы, уят ериндеги, къолтугъун тюбюндеги тюклерин де тайдырып, тазалап, киринме де киринип, жувунма да жувунуп, арив миск, бусурман одеколонну сюртме де сюртюп, сивак да тартып, арив опуракъ да гийип, жумагъа барып, шу къайдада безенигиз деп айта китап. Шу мен эсгерген зат, къардашлар, барысы да Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген суннатдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннат этсе, иншааллагь, Аллагьу Таала шу адамдан да гечер. Ибну Масъуд разияллагьу ангьу айта, жума намазгъа барагъан заманда инсан жума гюн тырнагъын гессе, шу тырнагъын гесмек булан шу адамны аврувун Аллагьу Таала тайдырар, шу адамны чархына Аллагь савлукъ да берер. Гелеген жума болгъунчагъа аврувлардан да Аллагь сакълар шу адамны. Шу тырнагъын гесмекни суннатындан болагъан пайдасы. Эгер де жума намазгъа барагъан заманда, имам Шафии рагьимагьуллагь айта, жума намазгъа барагъан заманда инсан опурагъы таза болуп барса, Аллагьу Таала шу адамдагъы бары да къайгъыны да тайдырар. Эгер де жумагъа барагъан заманда арив одеколон сюртсе, мискни сюртсе, Аллагьу Таала шу адамны гьакъылын артдырар. Жума намазгъа барагъан заманда акъ опуракъ гийип бармакъ, неге деп айтса, Мугьаммад алайгьиссалам акъ опуракъны кёп сюе эди деп айтып эсгерип геле. Яда буса акъ тюсге ювукъ тюс, муну гийсин, къара тюсге йыракъ тюсню гиймесин деп айта бола. Жума намазгъа барагъан заманда, гьали шу бизде кёп хантавда бола, къардашлар, муна алимлер чи ону кёбюсю гьалда юрютме де юрюте. Бола туруп башында пес де болсун жума намазгъа барагъан заманда. Адам жума намазгъа барагъан заманда бола туруп узун енги булан гёлек гийсин. Адам жума намазгъа барагъан заманда аягъына носкилер де гийсин. Шу жума намазны эдеплериндендир, къардашлар, шулар, шу мен эсгерген затлар. Айрокъда, къардашлар, шу башына пес гиймек. Гьали алимлер айта, чалманы гьакъында геле, къардашлар. Чалманы сыйлагъан чакъы арапланы абуру да, сыйы да оьр болур Аллагьны алдында деп. Чалманы къойгъан заманда шу арапланы Аллагьу Таала эдеми, чалманы эдеми къойса, арапланы сыйлылыгъын тёбен этер Аллагь Таала. Шончакъы да бек тергев бере. Тергев бермей, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Биревню эсгик этме сюйген заманда, тёбен этме сюйген заманда биз нечик айтабыз? Олар эркек болагъан затны уруп башына, шапкасына тюшюрдю деп айтабыз. Шо саялы алда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам заманында къабурлагъа бара буса да, орамда юрюй буса да, къайда бара буса да, асгьабалар бек шу башына шапка гиймекге бек тергев бере эди деп айта. Асгьабаланы заманында бир китапда гёрген эдим. Биревню илитдирмеге сюйген заманда, уялтдырмагъа сюйген заманда бир этген нарушениеси саялы, оланы адамлар арасына чыгъарып болгъан, башына шапкасын да чечип. Асгьабалагъа уллу ылыкъ болгъан, къардашлар, шу башына шапкасын чечип, адамлар алдында шулай гёрюнмей. О саялы айрокъда жума болгъан заманда шу башыгъызгъа гийген песлеге де бек тергев беригиз. Жума намазгъа барагъан заманда сивак тартмакъ да бек яхшыдыр. Сивак тартмакъ булан Аллагь разилиги болады. Гьали намаз къылагъан заманда инсанны да Аллагьны арасында 70 перде болур деп бар, къардашлар. Гьали перде деген зат нечик англамакъ боласыз? Аллагьу Таала инсанны да къулуну арасында кёп перде болмакъ булан, шу этген намазын сюйсе Аллагь къабул этер, къабул этмейге къоймагъа да бола. Пердевлер кёп болмакъ саялы. Амма Аллагьны инсанны арасында пердевлер ёкъ буса, Аллагьу Таала шону ибадатын къабул эте, болагъан даражаларын артдырма да артдыра. О саялы айта, намаз къылагъан заман сивак тартып намаз къылса, Аллагьу Таала савабын 70 керен артдыра деп. Сивак да тартмакъ да бек яхшыдыр. Нечакъы йыракъда буса да, къардашлар, йырагъына къарамай бола, биревлер причина этмеге бола, мен йыракъда тураман, о саялы жума намазгъа барып болмайман деп айтып. 3 парсакъ йыракъда буса да, 3 парсакъ болуп токътай, 7 километр 760 метр болуп токътай. Ну, 8 километр болуп къалсын. Шолай 8 километр шолай йыракъда тура буса да, яяв юрюп де гелигиз деп айта. Шо причина излемегиз, эгер де бек чарасыз болуп авруп тюгюл эсе. Адам межитге барагъан заманда юрюп бармакъ шу жума намазны эдеплериндендир, къардашлар. Юрюп барагъан заманда алгъасамай барыгъыз жума намазгъа деп айта. Юрюп барагъан заманда абатларыгъыз кёп болагъан кюйде, абатланы къысгъа къайдада алып барыгъыз деп айтып эсгере. Жума намазгъа барагъан заманда оьзюгюзню тёбен этип, ола менден бары халкъ яхшы деп айтып, шу ниятман, шу муратман жума намазгъа барыгъыз деп айта. Ола, Аллагьым, мен сагъа бек гьарлыман, сенден къайры биревге де гьарлы тюгюлмен деп шу къастына, шу ниятына барыгъыз. Жумагъа барагъан заманда юрекде гьар заман дуа болсун. Аллагьгъа ялбарып тилеп туругъуз. Гьар бир юрегигизде тутгъан яхшы муратларына етишдир де, Аллагьым. Юрегиме иманны да сал, динни де сал дагъы, Аллагьым, деп айтып. Гьей Аллагьым, сен мени жума намазгъа чакъыра турасан, борч ибадатгъа чакъыра турасан. Сени чакъырывунга жавап бере тураман, Аллагьым, деп айтып, шу къастына, шу ниятына барыгъыз деп айта. Жума намазгъа барагъан заманда тилинде, къулагъында, гёзюнде, гьар бир къырдан инсан къазанма болагъан гюнагьлардан шолардан сакълагъыз деп айта. Жума намазгъа барагъан заманда да, жума намазны, межитни ичинде турагъан заманда да, межитден къайтгъан заманда да, Аллагьым, сен берген мени санларымны гьарамдан сакълажакъман деп айтып, шу къастына, шу ниятына барыгъыз деп айтып эсгере. Жума намазгъа барагъан заманда тез жумагъа барыгъыз деп айта. Гьей Аллагьым, тез жума намазгъа баргъан адамланы гюнагьларын гечемен деп айтасан. Тез жумагъа баргъан адамлагъа сен рагьмат этемен деп айтасан. Сени разилигинг бола деп айта, Аллагьым. Гёресен де, мен тез алгъасап эртенокъ жумагъа чыкъдым. Сени разилигинг къаравуллай туруп, сени гечмеклигинг умут эте туруп, шулай чыкъгъанман деп, шулай къастына, шу ниятына жума намазгъа чыкъсын деп айтып эсгере. Гьали гьадислерде геле, къардашлар. Мисал учун, байрам гюн эртен намазда жума намаз болгъунча вакътини бешге бёлген заманда, биринчи вакътиде инсан жума намазгъа барса, тез барса, Аллагьу Таала шо адамгъа тез баргъан саялгъа, янгыз жуманы ибадатын айтмайман, къардашлар, тез баргъан саялгъа, уьюнден тез чыкъгъан саялгъа, тюени садагъа этгенни савабы языла. Экинчи вакътиге барса, бираз геч барса, сыйырны садагъа этгенни савабы языла. Уьчюнчю вакътиге барса, дагъы да бираз геч барса, эчкини, малны, къойну, арив, мазаллы къойну, затны садагъа этгенни савабы языла. Дёртюнчю вакътиге бираз дагъы да бек геч барса, тавукъну садагъа этгенни савабы бола. Дагъы да бек геч барса, къардашлар, юмурткъаны садагъа этгенни савабы бола. Имам хутбагъа чыгъар йимик, шулай гьатта геч гелсе, шо адам жума намазны сыйлылыгъына ес болмас, борчдан къутулуп тюгюл эсе. О саялгъа хутбагъа чыкъгъынча алдын бираз тез гелме къарагъыз, къардашлар, гиччине болса да жума намазны сыйлылыгъына етишмеге сюе бусагъыз. Мугьаммад алайгьиссалам, шу имам хутбагъа чыкъгъынчагъа малайиклер токътар деп айта, яза туруп. Олар, пуланча адам бары халкъда биринчи гелди, шогъар, мисал учун, тюеге болагъан садагъа, шогъар шунча садагъа язылды, шунча савап язылды. Бу адам бираз геч гелди, бугъар аз язылды деп айтып, малайиклер болур етти де къат кёкге чыкъгъынчагъа. Имам халкъны алдына чыгъып хутба этме башлагъан заманда, шолар язылгъан тетрадланы барын япманы ябып, шо имам не айтар экен деп айтып, шону ваъзасын, насигьатын тынглар деп айта малайиклер. Гьали Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: инсан уьч затгъа болагъан савапны биле эди буса, тюелени уьстюне минип де гелер эди алгъасап. Биринчиси, намаз чакъыргъан адамгъа жавап бермек, экинчиси, алдагъы рядда олтурмакъ, уьчюнчюсю, жума намазгъа тез бармакъ. Жума намазгъа тез баргъанда болагъан савабын биле эди буса, деп айта башгъа хабарларда, сюйкелип де барар эди шо адам жума намазгъа тез деп айта. Гьали бу сёзлерден сонг артда бир ажайып зат айтайым. Аллагьны рагьмусу нечакъы уллу затдыр. Гьали етти де къат кёкге ерли малайиклер токътар деп айта. И малайиклер имамгъа хутбалар этип, насигьатлар этип, бары намазлар къылып битген заманда малайиклер айта бири-бирине: «Ола, пуланча адам межитге гелмеди. Не причинасы бар экен шо амалсыз межитге гелмей къалмагъа? Авруй эдими экен, не болгъан экен?» — деп айтып, малайиклер бири-бирине сёйлеме башлар деп айта. Тынглап, оьзюню къаркъарасын енгип болмай, межитге гелмегенлер бар буса, Аллагь, сен шону юрегин ибадатгъа бакъдыр деп айтып тиледи. Шо межитге гелмегенлер арасында ярлы болуп, чарасыз болуп, пакъыр болмакъ саялгъа межитге гелмеген буса, Аллагьым, сен шогъар байлыкъ бер дагъы деп тиледи. Шо межитге гелмеген адамлар арасында адашгъанлар бар буса, Бизде чи ёкъ деп айтса да ярай, бир-эки адам болуп къалмагъа да бола. Ким айта, намазгъа бармагъа борчлу деп айтып, айтагъанлар болуп къалса да, малайиклер тилер: «Гьей Аллагьым, шо пуланча къулунг сенден адашгъан, сен шону тюз ёлгъа тюшюр де дагъы, юрегине иман, динни сал дагъы», — деп айтып, Аллагь, малайиклер Аллагьгъа тилер. Я Аллагь, шунда этген насигьатындан барыбызгъа да пайда алмагъа насип этсин, я Аллагь. Шу малайиклер де айтагъан кюйде, авруп, межитге намазгъа гелип болмайгъан адамлар бар буса, шоланы юреклерине Аллагь, шолагъа Аллагьу Таала савлукъ берсин. Оьзю эринип межитге гелмегенлер бар буса, фасикълыгъындан, шоланы юрегине иман, динни салсын. Адашып, адашмакълыгъы саялы намазгъа гелмеген адамлар бар буса, Аллагьу Таала шоланы тюз ёлгъа тюзлесин, я Аллагь. وهذا آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. Шунда насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.